Mae'n hynny'n cyntaf bore yma yw 180. 180. Awn at ei orsedd rasol lef, dyrchafwn lef i'r land. Mae'n brando pob am ddifad gryf, mae'n rhoddi nerth i'r gwan. 180. Oes unrhyw un adnod yn barod? Iawn. Oes yn uchel yna? Diolch yn fawr. Mae fi'n edrych am 4 volunteer, gwirfoddolwyr, i sefyll am hyn am funud. Ond mae 2 da fi barod. Pedwar volunteer, da iawn. Nawr, os oes rhyw beth ryfedd i chi'n gallu wneud, sy'n dalent arbennig da chi, dodwch â un o lan. Jyst i gofyn, os oes talent arbennig, dodwch â un o lan. Sinion nhw chi. Sinion nhw'n ddim eistedd nhw'n. Exo, ddim eisiau exo. Wylodd i'r Paralympics o gwbl. A bobl yn y gynulleidfa hynny.
Oedd rai o'r golygfeydd o'n i'n meddwl yn ryfedd. Ryfedd iawn. Fi'n cofio gweld y triathlon. Fi'n gwybod beth yw'r triathlon? Tri beth, na fe? Nofio, seiclo a redeg. Weles i'r ras, mae'r ras mewn i wod triathlon oedd e. Nawr oedd rhywun o Brydain ar y blaen. A beth nesaf ni weld yr Americanau sy'n yn dod ar ei beic. A un gos o dyn. Oedd hi'n seclo'r beic a un gos o dim byd ar y pedal arall. A mae'n dechrau dala lan a ferch o Brydain. Eistedd nhw'n lawr y munud, efo chi'n twmlo'n anghyfforddus yna wrth y llinell. A wedyn maen nhw'n newid o'r beics i'r redeg. A mae'n dod off i beic ar un gos. A mae'n dod i gos artificial wedyn, mwyn iddi gael redeg. A mae'n redeg ac yn ennill y ras. A wedyn yn nofio. Swedwch i'r rai, dim brichau dyn nhw, dim coesau dyn nhw, yn nofio'r brestrwm. Yn fel allwch chi'n gwneud y brestrwm, ond nhw'n gwneud yn rhyfedd. Sy'n nhw'n gweud bod talent arbennig da chi. Ond yn siŵr bod talent gyda chi gyd. Mae hwn da fi fel hyn. Dwi ddim yn gwybod yn iawn beth yw e. Efe rhyw trac i gael dod i gair arno fel teganu. Efallai helo yw e. Neu necles. Rydyn ni weld yn lot o werth, oedden ni. Rhaid daflu hwn i ffwrdd, gallai? Whoops! Daflu fe'n ôl. Dwi'n ei daflu. Gobeithio bod e'n gwaniaeth gan y... Y hwn, ddim lot o werth, ond mae'n gallu hedfan. Mae'n gallu hedfan. Dwi'n teimlo fel twli fel. Dwi'n mwyn twli fel. Dwi'n deg. So bydde fe'n mynd o'r myndysio. Mae'n neud yn gnoi i weld pwy mor byd. Rhywbeth a syml fel yna yn gallu gwneud pethau rhyfedd, mae'n gallu hedfan. A fel o'n i'n gweld yn o'r Olympics, y bobl yma, y Paralympics, yn gallu gwneud y pethau rhyfedd. Fi hefyd yn gallu gwneud pethau rhyfedd. Bob un o'n ydych bod o'n dod i'r llawer fath oedd i ddim yn licio dangos, ond o'n ddim yn ddioglu beth oedd y llawer. Dwi'n gallu hedfan. A mae'n iawn i chi. Cyfle gallu nawr i fynd i'r ysgol sir i ymarfer ar gyfer dydd Sul nesaf. Mae dau ddarlleniad gen i y bore yma. Rhaid cyfarwydd rwy'n siŵr. Yn gyntaf, Iesu yn ymweld â Martha a Mair yn ôl Efengi Lug. Ac yna hanes Lazarus yn ôl Efengi Ioan. Pan oeddent ar daith, aeth Iesu mewn i bentref a chroesawyd ef i'w chartref gan wraig o'r enw Martha. Roedd ganddi hi chwaer a elwyd Mair. Eisteddodd Mair wrth draed yr arglwydd a gwrando ar ei air. Ond yr oedd Martha mewn dryswch oherwydd yr holl waith gweini.
A daeth at Iesu a dweud, Arglwydd, a wyt ti heb hidio dim bod fy chwaer wedi fy ngadael i weini ar fy mhen fy hun. Dywed wrthi felly am fy nghynorthwyo. Tebodd yr arglwydd hi, Martha, Martha, yr wyt yn pryderu ac yn trafferthu am lawer o bethau, ond un peth sy'n angen rheidiol, y mae Mair wedi dewis y ran orau ac nes dygir oddi arni. Gyna o Efengyl Ioan, roedd rhyw ddyn o'r enw Lazarus yn wael. Roedd yn byw ym Methania, pentref Mair a'i chwaer Martha. Mair oedd y ferch a eneiniodd yr arglwydd ag enaint, a sychu ei draed a'i gwallt. A'i brawd hi, Lazarus, oedd yn wael. Anfonodd y chwiorydd felly neges at Iesu. Y mae dy gyfaill syr yma yn wael. Pan glywodd Iesu, meddai, nid yw'r gwaelau hwn i fod yn angau i Lazarus, ond yn ogoniant i Dduw. Bydd yn gyfrwng i fab Duw gael ei ogoneddu drwyddo. Nawr, yr oedd Iesu'n caru Martha a'i chwaer a Lazarus. Ac wedi clywed ei fod ef yn wael, arhosodd am 2 ddiwrnod yn y fan lle roedd. Byddech chi'n dychmygu efallai bydde fe'n mynd yn syth, ond arhosodd yn y fan lle roedd am 2 ddiwrnod. Ac wedyn, dywedodd wrth ei ddisgyblion, gadewch i ni fynd yn ôl i Jwdea. Rabi, meddai'r disgyblion wrtho, gynner oedd yr Iddewon yn ceisio dylabyddio, sut y gellid i fynd yn ôl yno? Tebodd Iesu, ond nid oes 12 awr mewn diwrnod. Os yw rhywun yn cerdded yng ngolau dydd, nid yw'n baglu, oherwydd y mae'n gweld golau'r byd hwn. Ond os yw rhywun yn cerdded yn y nos, y mae'n baglu, am nad oes golau ganddo. Ar ôl dweud hyn, meddai wrthynt, y mae ein cyfaill Lazarus yn huno, ond yr oedd yn mynd yno i'w ddeffro. Wedodd y disgyblion wrtho, arglwydd, os yw'n huno, fe gaiff ei wella. Ond at ei farwolaeth ef ei hun yr oedd Iesu wedi cyfeirio, a chwythau meddwl mae siarad am hun cwsg yr oedd. Felly dywedodd Iesu wrthynt yn blaen, mae Lazarus wedi marw, ac eich mwyn chwi yr oedd yn falch nad oeddwn yno, mwyn i chwi gredu. Ond gadewch i ni fynd ato. Pan gyrhaeddodd yno, cafodd Iesu bod Lazarus eisoes yn ei fedd ers 4 diwrnod. Roedd Bethania yn ymyl Jerusalem, tua 2 filltir oddi yno. Ac roedd llawer o'r Iddewon wedi dod at Martha a Mair i'w cysuro ar golli ei brawd. Pan glywodd Martha fod Iesu yn dod, aeth i'w gyfarfod, ond eisteddodd Mair yn y tŷ. Dywedodd Martha wrth Iesu, pe buasai ti yma, syr, ni buasai fy mrawd wedi marw. Mwyn y lai bydde fe dweud, ble ti di bod? A hyd yn oed yn awr, mi hwn y rydd Duw i ti beth bynnag o fyny ganddo. Dywedodd Iesu wrthi, fe atgyfodad y frawd. Dywedodd Iesu wrthi, mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. A wyt ti'n credu hyn? Ydw i arglwydd, atebodd Iesu. Yr wyf i'n credu maent y di yw'r Mesaia. Ma di. A bendith Duw bod y darllen a gwrando.
o'i air sanctaidd. A gawn ni ganu ymhellach emyn arall, yr emyn rhif 420. 420. Iesu ddywedodd, fi yw y bara bywyd dynol ryw o'i fi. Ac yn y blaen, 420. ni gynorthwyo'n gilydd yn awr I weddio. Plygwn gerdd y fron o arglwydd, y deisif yn ostyngedig am arweiniad y ysbryd. Ni'n harwain, ni'n cynorthwyo, a nerthu a'n helpu I ganolbwyntio ein meddyliau mwyn ceisio agoshau atat yn y munudau tawel hyn. Rydym wedi dod yma I thaddoli, I roi diolch. Diolch am ddiwrnod arbennig, am awr arbennig, awr addas iawn, awr weddi yw. Awr I droi oddi wrth y byd, a chyfle o'r newydd I geisio canolbwyntio ar dy bethau di,
o dad. Adda i ni am ein meddyliau droi I bob cyfeiriad a'n colonnau yn parhau o ddiwrthyd. Cynorthwya ni yn ystod yr oedfa hon I geisio bod yn un a thysbryd. Heb dy arweiniad di byddwn yn ansicr o'n ffordd. Rwy'n I deimlo felly yn awr ein bod yn cael ein hyrwain o lwybrau byd I mewn I gymdeithas a thi. Cydnabyddwn mae braint yw cael cymdeithas a'n gilydd, ond y mae'r fraint yn llawer mwy a'r gymdeithas yn gyfoethocach pan fyddi di yn y canol. Arglwydd, derbyn ein haddoliad, wrth I ni droi oddi wrth y byd a'i brysurdeb, troi oddi wrth atyniad y materol, oddi wrth waith a gofalon, I gael sefyll ym mhresenoldeb yr hyn sydd real, ac I ymgrymu ger bron y tragweithio. Arglwydd, dyma ein haddoliad. Cael dod yn eiddgar wrth blaen I rannu a thi ein profiadau. I ddyrchafu'n bywyd a'n gwaith a'n hanghenion atat. I ddiolch am yr hyn a gyflawnwyd a'r hyn a fwynhawyd gennym. A'i rhannu ag un sy'n deall ac yn derbyn y cyfan. Yn y munudau tawel hyn, hoffwn gyflwyno I sylw di bawb a garau ran yn ein gweddiau y bore hwn. Cofiwn yn ôl ein harfer am yr hen, a'r methedig, yr unig, a'r claf, pawb sydd mewn gofid a galar. Cofiwn yn arbennig am y rai o'n plith sydd yn galaru am anwyliaid a gollwyd yn ddiweddar. Sibrwyd air yn list teuluoedd y rai sydd wedi ein gadael. Fel y byddant yn gwybod ein bod yn meddwl amdanynt ac yn gweddio drostyd. Lwynwn ein gwlad a'n pobl I ti. Gweddio dros ein byd a'i holl broblemau. Gweddio dros dy eglwys. A gweddio iddi wneud pob ymdrech I ddal yn gryf ac I geisio cyhoeddi efengil tangnefau. Derbyn I felly fel y rydyn. Bendithiau ni a maddau pob diffyg a bai a welid I anno. Derbyn ein haddoliad wrth I ni amhyfrydu yn dy gwmni a syllu mewn rhyfeddol ar dy ogoniad. Gwrando ein gweddiad, oherwydd gofynnwn hyn oll yn enw ac yn rheiddiant ein harglwydd Iesu. Amen.
fe'n hemi nesaf yw 134. 134. Popeth a wnaeth ein Duw a'n rhi, cyfoded lef i'n canlyn ni, i'r arglwydd, Halleluia. Ac yn y blaen, 134. Thema ein gwasanaeth y bore yma yw teulu bach Bethania. Teulu rydym yn gyfarw â nhw. Mae'r teulu yma a wahanol talentau gyda nhw. Fyna ddim i chi, pwy i chi, benywod, chi yw Martha neu chi yw Mair. Yn y ran gyntaf o'r darlleniad, mae Martha yn cael pres gwael, yn y gweud yn y Saesneg. Mair sy'n dod mas o le yn
y darlleniad cyntaf. Ond mae yna le arbennig I Martha yn yr ail ddarlleniad. Teulu bach Bethania. Pentref yn Judea yw Bethania, tua 2 filltir o Jerusalem. Does neb yn siŵr beth yw ystyr a gwraidd y gair Bethania. I ni, falle mae'r enw yn golygu capeli. Cymaint o gapeli yng Nghymru wedi dwyn yr enw Bethania. Rwy'n siŵr y gall pawb enwi o leiaf un Bethania, fod e hanner disten Bethania. Rwy'n meddwl yn bersonol am Bethania yn Treforys, capel gyda'r undeb sydd yn yr un stryd a'r capel mawr enwog Tabernacle Treforys. Yn ffodus mae'r adeilad Bethania wedi cael erbyn hyn, ond mae'r achos yn para yn rhan o'r Tabernacle. A mae'n ddiddorol gofyn y cwestiwn, pam gafodd capeli arbennig yr enw sydd gyda nhw? Mae capeli'r bedyddwyr yn amlwg oherwydd bod Pwll Dŵr yn y fan honno, Einon, Bethesda, Siloam ac yn y blaen. Ac a'i cyd-ddigwyddiad yw bod nifer o gapeli'r annibynwyr y gwn i amdani nhw yn dwyn yr enw Ebenezer. Mae'r term Ebenezer yn dod o'r Hen Testament yn llyfr Samuel. Yna cymerodd Samuel fain a'i osod rhwng Mispa a Sen, a'i alw'n Ebenezer, a dweud, hyd yma y cynorthwyodd yr arglwydd ni. Y maen yma, a'r gair Ebenezer yn golygu carreg cymorth, oherwydd bod Samuel a'r bobl wedi derbyn cymorth Duw yn y mannau hyn. Mae'r pentref Bethania, mae llawer o sôn amdano yn y Testament Newydd. Codi Lazarus, fel o'n i wedi darllen, hanes ymweld â Martha a Mair. Ond yn Efengil Ioan hefyd ni'n cael 6 diwrnod cyn y Pasg, daeth Iesu I Bethania, lle roedd Lazarus yn byw, ac yno gwnaethpwyd iddo swper. Mae'r gair sydd wedi gyfieithu y Gymraeg yma fel swper yn golygu yr un gair yw gwledd. Swper, pryd bwyd arbennig. Yn yr hanes yma nôl Ioan, roedd Martha yn gweini a chymerodd Mair bwys o enaint werthfawr ac eneiniodd draed yr Iesu a'r enaint werthfawr. Yn yr amdaeth fuddugoliaethu sydd mewn I Jerusalem, mae Marc yn dweud pan ddeithant yn agos I Jerusalem at Bethfage a Bethania, beth wnaeth Iesu o'n anfon 2 ddisgybl i'r pentref cyfagos I gael yr Ebor. A buodd Iesu yn aros yn Bethania yn ystod yr wythnos olaf, yr wythnos fawr. Pan oedd yn y deml, mae'n gadael y deml gadawodd Iesu ac aeth allan o'r ddinas I Bethania a threulodd y nos yno. Yr cyfeiriad olaf, cyn i'r Iesu esgyn i'r nef, beth wnaeth yn ôl I aeth â hwy allan I gyffiniau Bethania. Dwi ddim yn gwybod beth yn iawn I ystyr Bethania ar y capeli, pam maen nhw wedi galw I capel yn Bethania.
Ond bydde fe'n beth da bod nhw'n meddwl am deulu bach, teulu'r ffydd oedd yn byw ym Methania. A enw'r capel yn cyfleu'r syniad o deulu o gredinwyr yn y capel arbennig yna. Teulu bach Bethania. Dyma Martha yn yr hanes darlleniad cyntaf yn gwahodd Iesu i'w thŷ ac yn cynnig lletygarwch. Dwi'n meddwl bod y gair Cymraeg lletygarwch lawer yn well na'r gair Saesneg hospitality. Newn ni ddim ar hyd y trywydd yna. Lletygarwch. Bobl oedd yn hoffi bod yn lletygar, yn rhoi croeso i aelodau o'r teulu, i ffrindiau ac i ddieithriad. Ac mae'r arfer yma o gynnig lletygarwch yn rhywbeth sy'n perthyn i gymaint o fannau yn y byd. Yng Nghroeg yr hyn fyd, roedd lletygarwch yn hawl a byddai rhywun yn estyn i'w westeion. Yn yr India, er enghraifft, mae lletygarwch yn seiliedig ar yr egwyddor Atithi Devo Bavo, sef Duw yw'r gwestai. I'r Cristion, mae lletygarwch yn rinwedd. Yn yr Hen Testament, fe welwn yr arfer olchi traed ymwelwyr, neu gusan heddwch, cusan sanctaidd. Ac yn y Testament Newydd y gawn yr Iesu ei hunan yn golchi traed ei ddisgyblion. Mae'r Iesu yn dweud hefyd, bym yn newynog ar oesoch fwyd i ni, bym yn sychedig ar oesoch ddiod i ni, bym yn ddiaethr a chymerasoch fi i'ch cartref. Bobl yn bod yn lletygar, yn estyn croeso. Mae Paul yn ei lythyrau yn atgoffa pobl, cyfarchwch eich gilydd a chusan sanctaidd, mae'n dweud. Mewn rhai gwledydd, mae bara a halen, yr elfennau yma, yn gyfarchiad croesawgar. Ac mae'n y gaffi yn Treganna. Ei enw'r caffi yw Bread and Salt. Dwi ddim yn gwybod os chi wedi bod yn o caffi Pwyledd yw, ond arfer yng Ngwlad Pwyl i ddangos lletygarwch drwy gynnu bara a halen. Mae hyd yn oed pennod yn llyfr Alexander Dumas, The Count of Monte Cristo, a teitl y bennod yw Bara a Halen. Os chi'n hoffi'r ffilm, yr hen ffilm, It's a Wonderful Life. Mae bara a halen yn cael ei roi fel rodd i groesawu bobl i'r tŷ mewn un olygfa yn y ffilm hwnnw. Ac yn olaf gyda'r cyfeiriadau, mae hyd yn oed yr arfer yma wedi cyrraedd y gofod. Mae darnau o bara a halen wedi cael ei defnyddio yn Mir, y space station o'r enw Mir. Un ystyr ar Mir yw heddwch. A mae'r traddodiad nawr yn digwydd yn yr International Space Station yma ni'n clywed bobl yn mynd iddo. Maen nhw'n cael eu croesawu ar elfennau yma. Lletygarwch a teulu bach Bethania. Mae gaf i am ychydig funudau y bore yma, eisiau rhoi y syniad personol i chi o'r sefyllfa. Yn fy meddwl i, Martha oedd y chwaer hynaf. Dyw'r gair ddim yn dweud wrtho ni, pwy o'r pwy yn iawn. Does dim sôn am rieni o gwmpas o gwbl. Ac roedd cyfrifoldeb gan Martha dros lawer gwedd ar y teulu, yn enwedig y pethau ymarferol.
Roedd Martha'n fywiog, yn drefnus, yn ymarferol ac yn agored ei natur. Gallai bod braidd yn fyrbwyll ac yn ddiamynedd, fel nifer ohono ni hefyd ar y tegau. Mair oedd ei chwaer, ac mae gwahanol enghreifftiau gyda ni o bobl yr enw Mair neu Miriam, yn bobl arwyddocaol iawn yn y Beibl. Maen nhw'n gymeriadau allweddol. Mae Mair Bethania yn fy meddwl i beth bynnag yn fwyn ac yn amyneddgar ac yn fwy llonydd ei natur na'i chwaer hynaf. Nid Mair yw'r person mwyaf ymarferol yn y byd, ac mae pethau materol yn rhai pwysig iddi hi. A Lazarus yw'r brawd, yw'r brawd hynna neu o bosib chi fel yw'r brawd ifanca. Does dim sôn am rieni, dim graig da Lazarus, dim gŵr da Martha na Mair, hyd y gwyddon. Ac yn y gymdeithas yna Lazarus fyddai'n cynnal y teulu yn ariannol efallai. Ond rwy'n hoffi credu nad oedd y teulu yn ddieithr i Iesu. Cymaint o enghreifftiau, lle oedd yr Iesu yn mynd i Bethania. Ar ôl bod yn y deml, fel wnaethon sôn, aeth allan i Bethania gyda'r disgyblion. Gallwn ddychmygu wrth feddwl am yr olygfa fach Iesu yn y deml a hi'n hwyrhau, deml yn gwacau, yn meddwl yn ddwys cyn gadael a mynd nôl i Bethania. Cofiwn, mae ar y ffordd i Bethania roedd Iesu pan welodd y disgyblion ef am y tro olaf, cyn iddo esgyn i'r neb. Ac yn o'n meddwl yn ffansiol efallai, mae'n mynd i ymweld â rhywun neu rhywrai am y tro olaf roedd e ar y ffordd i Bethania. Yn y stori mae Martha'n mynd yn bryn ei hamynedd am nad yw Mair yn barod i'w helpu i ddarparu bwyd ac ati. Yr argraff yn fy meddwl i wedi bod yn bosib o nifer o bobl gan gynnwys rhai o'r disgyblion yno a bod tipyn o waith gan Martha i'w wneud. Mae Martha yn gofyn i Iesu a mae'n gofyn gan ymgyrryddu Mair, yn rhoi stŵr i Mair. Ond mae Iesu yn amddiffyn Mair, gan ddweud iddi ddewis y ffordd orau. Mae'n amlwg bod Martha wedi teimlo bod hawl ganddi i ddweud wrth Iesu, a bod Iesu wedi helpu Mair a oedd yn berson llai parod ei hateb. Pan oedd Alun yn astudio Almaeneg ac athroniaeth yng Ngholeg y Brenin yn Llundain, roedd cyn athro, oedd e wedi gadael er bu'n fod Alun yn cyrraedd, wedi bod yn y coleg o'r enw Hywel D. Lewis. Mae un erthygl gyda fe o'r enw Y Gelfyddyd o Wrando. Poeni mae e yn yr erthygl wrth i'r teclynnau modern a'r dechnoleg modern ddod i amharu ar ein gallu i glistfeinio, i roi clist ac i'w wrando. Poeni y bydd y gwirioneddau a ddaw i ni drwy'r wrando yn mynd heibio un. Chi'n gwrando yn dda fan hyn, dwi ddim yn gweud bod unrhyw wirioneddau mawr, pethau personol, bydd ceisio cyfleu i chi ar bwrdd. A'n y berygl yn bod ni'n colli, os nad i ni barod i wrando. Mae Iesu yn dweud yn yma yr hwn sydd ganddo glistiau wrandawiad. Rhywsut mae ein hoes weledol brysur ni yn ein rhwystro rhag ymgyrraedd a drai o wirioneddau mawr bywyd. Mae gwrando yn gelfyddyd i'w meithrin.
Yr argraff y gawn yw mae gwrando wnaeth Mair. Does dim sôn yn y Beibl iddi siarad ar yr achlysur a Mair yn siŵr iddi wneud hynny. Nid ar fara yn unig y bydd byw dyn, ond ar bob gair a ddaw allan o enau Duw. Wedi dweud hynny, mae'n anheg iawn barnu Martha yn fy marn i. Byddai fy mam yng nghyfraith yn dweud ni allwn ni ddim help y ffordd mae Duw wedi ein gosod, ac nid yn lle ni wedyn yw barnu pobl eraill. Yn edrych hefyd nad yw'r stori Lazarus. Ar ôl allweddol Martha yn y stori hwnnw. Mae'n bosib bod y tri aelod o deulu bach Bethania yn gyfoethio na Iesu. Cofiwn ni Lazarus farw, ac i Martha anfon neges at Iesu cyn hynny i ddweud wrth y bod ei brawd yn sâl, ac i ofyn iddo be ddod ati nhw. Am ryw reswm, nath Iesu aros am ddwy ddiwrnod arall cyn mynd. A mae Ioan yn dweud aeth Iesu ffwrdd eto dros yr Iorddonen i'r lle yr oedd Ioan yn gynt wedi bod yn ddefnyddio ac arhosodd yno. Ac mae'n debyg hefyd bod y disgyblion yn amharod iawn i Iesu ddod nôl i Jwdea, gan fod y sefyllfa wedi troi'n beryglus i Iesu. I'n dod tuag at diwedd hanes Iesu ac roedd pethau'n beryglus. Ond fe aeth yn ôl, ac erbyn iddo gyrraedd, roedd Lazarus wedi marw ac wedi graddu. Ymateb Martha pan welodd i Iesu o'r diwedd oedd, le ti wedi bod? Roedd Martha'n ddigon ewn ar Iesu i siarad efo fel hyn. Gallai ddychmygu yn ei meddwl a'i natur barod hi byddai wedi mynd ar unwaith, ac o bosib yn ei meddwl ymarferol a Iesu yn ddyn yn y cyfnod yna, dylai fe fod wedi sylweddoli y byddai'r ddwy wraig mewn cyflwr anffodus heb ei brawd. Ond ei wylodd Iesu pan ddaeth e. Yn amlwg bod Lazarus yn dipyn o ffrind iddo. Ond mae'n dangos hefyd y ffydd oedd gan Martha yn Iesu. Roedd hi'n credu y bethau roedd e'n ei dweud ac yn dibynnu arnyn nhw. Ac un o'r pethau rydyn ni'n deall oedd yn dristwch enfyd i Iesu, oedd nad oedd ei genedl ei hunan yn credu'r pethau roedd e'n dweud amdano ef ei hunan. Ond yn ei gofid mawr, roedd Martha'n credu, ac o ddeall ei ffydd yn Iesu a'i thristwch enfyd, fe wnaeth Iesu rhywbeth. Mae rai yn esbonio at gyfodiad Lazarus mewn ffyrdd y gallwn ni ei galw'n wyddonol. Ond un i sy'n myfyrio ar y darnau hyn, cofiwn mae wrth Martha yn ei gwewyr, y dywedodd Iesu rai o eiriau mwyaf y Testament Newydd. Y fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi iddo farw fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni fydd marw byth. A wyt ti'n credu hyn mae Iesu yn gofyn i Martha, a'i hateb ydw i farglwydd, a rwyf i'n credu mae ti yw'r Meseia, mab Duw. I bie mae ffydd hi yn gadar. A bydd rai o bobl bwysicaf fel y wlad yn cael ei hangladd yn Abati Westminster, neu mewn rhyw eglwys gadeiriol wych, bydd y côr yn canu I am the resurrection and the life fact. Yr ysblander a'r gwyllter. Eironi'r peth yw mae wrth Martha, y Methania, y dywedwyd y geiriau mawr hyn. A chofiwn hefyd am y tebygrwydd posib
Rhwng marwolaeth ac atgyfodiad Lazarus a stori Mair a Martha'n gyffredinol, y tebygrwydd rhwng hyn a marwolaeth ac atgyfodiad Iesu ei hunan. Mae'n gwahaniaethau, mae'n amlwg, ond mae'n ddiddorol bod corff Lazarus, hyd y gwyddom, heb gael ei eneinio. Roedd corff Iesu hefyd heb gael ei eneinio. Mae Martha Mair yn eneinio traed yr Iesu, ond ddim y corff i gyd. Sgwn i a oedd atgyfodiad Lazarus yn fath o baratoad ar gyfer atgyfodiad Iesu. Yn yr eneinio ym Methania, cafodd Judas ei gythruddo oherwydd y gwastraff arian yr oedd Mair wedi defnyddio i brynu'r renaint gwerthfawr. Cymaint nes i Judas fynd a gofyn, mae'n bosib, syniad i feddwl amdano ni gyd, mynd a gofyn am arian mawr cyfatebol am yr renaint gwerthfawr oddi wrth yr Iddewon. Pan oedd Iesu yn y tŷ ym Methania, wrth ei draed, roedd Mair yn eistedd. Sef felly, traddodiadol i ddisgybl eistedd gyda'r athro. Pan oedd Iesu yn yr ardd wedi iddo atgyfodi, daeth rhyw fair ato a'i alw'n Raboni, athro. Teulu bach Bethania. Roedd Martha wedi barnu Mair am ei ffordd anymarferol. Ond nid yr un oedd ei hagwedd tuag at Iesu yn y pen draw. Mae ffydd Martha yn dod trwyddo yn gryf yn stori Lazarus. Ac mae'r geiriau, yr hyn a allodd hon hi a'i gwnaeth, yn y meddwl i, yn gywir ar gyfer y ddwy, a dylen ni ddim anghofio hynny. Teulu bach Bethania. Cymwyn ei. A gawn ni ddiweddu drwy gani'r emyn rhif 770. 770. Mi goda fegwan ler at Iesu yn y nir, a rodda bwys fy enau dwys i orffwys arno eir. 770. Dyw yr hwn sydd i'w glaw pob deall. Gaidw eich
Caloniau a'ch meddyliau yn Christ Iesu yn Carn, yn nawr ac yn oes oesau. Amen.